Şimdi Cenab-ı Hak bütün ülkelere dezavantaj ve avantaj vermiştir. Türkiye'nin zayıf ve kuvvetli taraflarını biliyoruz. En kuvvetli taraflarından bir tanesi de zannediyorum jeopolitik durumumuzdur. Bizim de bunu en iyi şekilde değerlendirerek global oyuncuların arasına girmemiz kaçınılmazdır. Bütün bunların yanında ülkelerin ekonomik gücü de çok önemlidir. Ekonomik gücü olan daha saygınlık görür. Mesela Almanya'yı ele alırsak, ekonomik gücünün ağırlığı ve itibarıyla ekonomisi zayıf olan, iflas etmiş başka bir ülkeyle aynı kefeye konulamaz. Dolayısıyla bizim de jeopolitik durumumuzu en kuvvetli şekilde idare etmemiz kaçınılmazdır. Gerek Orta Doğu'da olsun, gerek Batı'da olsun, o global oyuncular arasında olsun, ekonomik güç, politik güç çok önemlidir ve uzun vadeli, orta vadeli, ayağı yere basan politik ve ekonomik programları yapılması kaçınılmazdır. Bizim de onlara uymamız lazımdır eğer bu dünyada bir yere geleceksek. Dış politika tavla oynar gibi değil, satranç oynar gibi hesap edilmesi lazım ve ona göre hareket edilmesi gerekir. Yani başka bir deyimle kısa vadeli değil, daha uzun vadeli hesaplamak lazım. Dış politikada küsmek, darılmak, gücenmek yoktur. Dış politikada nokta yoktur. Yani cümlenin ucu açık olması lazımdır. Dış politikada ne alıyorsunuz, ne veriyorsunuz çok ince hesap edilip ona göre götürülmesi icap eder. Batı dünyasında gitgide kuvvetlenen milliyetçilik, korumacılık ve kapanıklık, içe kapanıklığı görüyoruz. Bunu çok tehlikeli görüyorum, değerlendiriyorum. Bilhassa Donald Trump'ın Amerikan başkanı seçilmesinden sonra seçim kampanyasında da devamlı üzerine bastığı gibi Amerika'nın ve Donald'ın bu istikamette işlerini idare edeceğini zannediyorum. Tabiatıyla önümüzdeki sene Avrupa'nın 4-5 ülkesinde zannediyorum seçim olacak. İş başına gelecek hükümetler de o yolu tutarlarsa dünya için tehlikeli bir durum arz ediyor diye düşünüyorum. Zira 2. Dünya Harbi'nden beri şu kadar sene sulh içerisinde yaşadık ve büyük atılımlar yapıldı, zenginlikler oldu, insanların geliri yükseldi, refaha kavuştular. Korkarım ki bu sulh seneleri tersine dönmesin. Ekonomik olarak büyük bir ülke olmayabilirsiniz fakat saygınlığınız olursa sözünüz daha iyi geçer. Dünyamız gitgide küçülüyor, hudutlar kalkıyor, emek, sermaye ve mallar rahatça dolaşıyor. Dolayısıyla vaktiyle imkanı olmayan kişiler de, insanlar da bu rekabetten nasibini alıyorlar ve kaliteli malları en ehven fiyata elde edebiliyorlar. Dolayısıyla onun devam etmesi çok önemlidir. Şimdi siber dünyasında başka bir konumda önem kazanıyor. Bu da internette gördüğümüz bir gelişme. Taşıyanla taşınanın arasındaki fark, bunun hangisinin daha galebe çalacağını bize zaman gösterecek. Onun içindir ki Amerika'daki AT&T şirketi biliyorsunuz Time Warner'ı 85 milyar dolarlık korkunç bir parayla satın aldı. Sebebi de biri taşıyıcı, biri de taşınanı yapan. Zarfla müzerraf gibi tabiri caizse. Dolayısıyla bu çok önemli bir gelişme. Şu anda
ne taşıyan ne taşınanın sahipleri bilemiyorlar hangisi galebe çalacağını. Onun için her iki tarafta birbirlerinden kuvvetli bir rekabet içerisindeler ve birleşmeye çalışıyorlar. Böyle bir durumda dünyada müthiş bir rekabet başlayacaktır. Bizim de o rekabete ayak uydurmamız şarttır. Bu nasıl ayak uydurulabilir? Başarılı olmak için ya herkesin yaptığını daha iyi yapacaksınız yahut da hiç kimsenin yapmadığını yapacaksınız. Bizim de öyle bir yolu bulmamız ve tercih etmemiz lazım. Onun için de lüzumsuz konularla vakit kaybetmeyip bu gelecek korkunç rekabete şimdiden kendimizi hazırlamamız çok önemlidir. Tavsiye ediyorum, rica ediyorum ve de inşallah biz de bunu yaparız diyorum. Teşekkür ederim.